Бзиара шәымаз, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: аӡынтәи аԥсшьара ашьҭахь Жәлар реизара адепутатцәа раԥхьатәи аилатәара мҩаԥыргеит. Аԥсны арбџьармчқәа рыҟны ахыркәшарахь инеит аӡынтәи аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ахыбра аҿаԥхьа гәыԥҩык ауааԥсыра акциа мҩаԥыргеит. Аҟәа имҩаԥысит Аԥсны Жәлар реизара ааԥынтәи асессиа актәи аилатәара. Адепутатцәа иназыцҵо ахәыԥсазы ашәахтә азакәан аԥсахрақәа рыдыркылеит. Аӡынтәи аԥсшьара ашьҭахь Жәлар реизара раԥхьатәи аилатәара аҟынтә ҳкорреспондентцәа ранҵамҭа. Аԥсны аҳәынҭқарратә гимн арҳәарала иалагеит Жәлар реизара аԥсшьара мшқәа рышьҭахь раԥхьатәи аилатәара. Анаҩс бжьыҭирала амшхәаԥштәаҿы иқәгылаз азҵаарақәа шьақәдырӷәӷәеит. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Дмитри Сериков адепутатцәа ирыдигалеит иназыцҵо ахәԥсазы ашәахтә азакәан аԥсахрақәа. Урҭ руак зкуп аинвестициатә программала еиуеиԥшым аиҭашьақәыргыларатә усқәа ирылаго анаплакқәа иаарго амаҭәахәқәа ашәахтә рхырмшәаалартә еиԥш аҟаҵара. Межправкомиссиа ҳәа изыхьӡу абра ирыдыркылаз, абра асметақәа ҟаҵаны иҟоуп, ақьаадқәа еиқәыршәаны иҟоуп, убра хәыҷ иарбаӡам иара абри аналог ахә. Убри аҟнытә ахә еиҳагьы ицәгьахоит, нас иацуп убри ақьаадқәа еиҭах иҟаҵатәуп, ирҿыцтәуп, убри апроцедурақәа рызынтәыкгьы ихьанҭоуп, аамҭала ирацәаны аамҭа гоит, аамҭа рацәаны игоит, убри аҟнытә иара иаарласны ԥырхагада абарҭ аргыларақәа алагара азыҳәан абри алагалара ҳадҳкылт иахьа. Адепутатцәа ирыдгалаз иназыцҵо ахәԥсазы ашәахтә азакәан аԥсахрақәа рыдыркылеит аԥхьатәи аԥхьарала. Иара убас аилатәараҿы аҳәынҭқарратә ҳазазы азакәан иалагалаз аиҭакрақәа рыла ишьақәырӷәӷәан автотранспорт хархәагақәа мал-ҭынхак аҳасабала аиуразы аршаҳаҭгаз аҳаза. Адепутатцәа рықәҵарала иалхын Амилаҭтә банк аҿы афинанс гәаҭара мҩаԥызго аудитор, акционертә еилазаара «Юникон». Уи аусура 1 700 000 мааҭ рҟынӡа ақәхарџьхоит. Аилазаара «Юникон» аԥышәа змоу еилахәыроуп. Урыстәылатәи аудиторцәа рсиаҿы иааннакылоит аԥшьбатәи аҭыԥ. Раԥхьаӡа иҟасҵало, абас аиаша уҳәозар, ари конкурс ауп, нас, хыԥхьаӡара рацәала аудитортә компаниақәа абра иҳадгыланы, абарҭ рҟнытә компаниак алхны абас еиԥш аусура расҳәоит, насгьы сгәы иаанагоит, абанк ахаҭагьы иазеиӷьуп абри, нас, иахьеиԥшым аудитортә компаниақәа агәаҭарақәа ахьыҟанаҵо, даараӡа. Жәлар реизара адепутатцәа рыбжьы рҭиит апрокурор хада ихаҭыԥуаҩ Амиани Логәуа иусура аҟынтәи ихы иақәиҭтәразы. Иҳәатәуп Амиани Логәуа ахатә гәаԥхарала аусура ааныжьразы ҩынтәны аҳәара шыҟаиҵо. Уаанӡатәи аилатәараҿы адепутатцәа аԥышәа змоу аспециалист иамхра мап ацәыркит. Амра Мчыԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҳәса рымшныҳәа, март 8 аҽны, Аҟәатәи ахшараиурҭа аҩны аусзуҩцәеи ишьҭоу анацәеи аҳамҭа бзиа рзыҟанаҵеит аҿар русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы. Уи ахаҭарнакцәа март 8 аҳақьымцәеи анацәеи ирыдныҳәаланы ашәҭқәеи егьырҭ аҳамҭақәеи рырҭеит. Ахшараиурҭа анапхгареи анацәеи ҭабуп ҳәа ахырҳәааит аныҳәаҽны ирзыҟаҵаз азҿлымҳараз. Аҳәса рымш март 8 аламҭалаз раԥхьатәи ҳтәылаҿы амобилтә еимадара Аҟәафон Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа, иахьа аҵарадырра ахырхарҭала аус зуа ирыдырныҳәалеит аныҳәа. 40-ҩык еиуеиԥшым араионқәа рҟынтә арҵаҩцәеи ааӡаҩцәеи ирыҭан аҳамҭақәа. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Агәрагара уадаҩуп иахьа аччаԥшь, агәыразра зҿықәыҳәҳәо арҭ аҳәса аибашьраан ахацәа ирывагылан, бџьарла аӷа иҿагылан ҳәа. 10 мааҭтә аахыс ахәышҭаара еиқәзырхоз, аибашьра зынӡаскгьы русымызт, аха аԥсадгьыл ашәарҭара ианҭагыла, уи хьчатәын. Ҳаԥсадгьыл ашәарҭара дуӡӡа ианҭагылаз раԥхьатәи ацәаҳәаҿы шәнеины, шәашьцәа, шәҩызцәа шәрывагылеит. Аӡәгьы гәыԥхан шәиҭаӡомызт шәымнеир. Аӡәгьы егьиҳәаӡомызт, избанзар ахацәа имнеиз ҟалеит. Убарҭ рҭыԥ аанышәкылеит, аха шәара ишәыбзоураны абри раԥхьатәи ацхыраара зышәҭаз аҷкәынцәа, нас рҽышьақәыргыланы еиҭа ихынҳәны абџьар иаҵагылеит, иҭабуп идуӡӡаны. Амобилтә еимадара Аҟәафон аҳәса рымшныҳәа аламҭалаз акрызҵазкуа азанааҭ ахаҭарнакцәа, арҵаҩцәа ирыдырныҳәалеит март 8. Ари акциа шьҭа итрадициахеит, абар хышықәса инеиԥынкылан арҵаҩцәа аибашьцәа ирымоуп адгылара Аҟәафон аганахьала. Ас еиԥш иҟоу акциақәа рымҩаԥгара акомпаниа Аҟәафон уажәы акәӡам ианалага. Иахьа аҳәса зегьы рзы еиԥшу аныҳәамш март 8 ирыдаҳныҳәалоит ҳаԥсадгьыли ҳбызшәеи ҳхәышҭаарақәеи рыхьчаразы забџьар аанызкылаз зегьы. Дара иахьагьы еиуеиԥшым аҵараиурҭақәа рыҟны ирҵаҩцәоуп, иааӡаҩцәоуп. Ирыдаҳныҳәалоит дара. Ари ҿырԥшыгоуп аҿар ҳзы. Аҟәафон имҩаԥнаго асоциалтә программақәа инарықәыршәаны аҵара аминистрреи дареи русеицура иабзоураны иалкаауп 40-ҩык аҳәса, арҵаҩцәа ацхыраара зҭахны ҳәа иԥхьаӡо. Аҟәатәи Ахьӡ-аԥша амузеи аҿы дара ирыҭан аԥаратә ҳамҭақәеи ашәҭқәеи. Аҳамҭа ду, аҳамҭа хәыҷы акәӡам иҟоу, ҳахьыргәалашәаз Аҟәафон акомпаниа иахьҳадырныҳәалаз аҳәса, зегь раԥхьаӡа иргыланы, иахьатәи аамҭа азыҳәан ашкол аҿы аус зуа, ахәыҷқәа рааӡара, аҿар рааӡара знапы алаку абар ҳахьырхамышҭуа, ҳахьыргәалашәо, ҳара ҳаиԥш Аԥсны иҵегь иҟарҵо акциақәа рацәоуп, иҭабуп ҳәа расҳәоит. Эльза Кәыҵниаԥҳа аибашьра ианалагоз актәи акурс аҿы аҵара лҵон, лыгәгьы иаанагомызт лыԥсҭазаараҿы абџьар ашьҭыхра лықәшәоит ҳәа. Иахьа лара изызҳауа аҿар раԥхьа иргылан ирылалааӡоит рыԥсадгьыл ахь абзиабара, апатриотизм. Уи зегьы иреиҳауп, лҳәоит лара. Аԥсҭазаара абас иахьа ицап, ибзиахап ҳәа ҳаҟаӡамызт. Аҵара салган, иаразнак иара хықәкысгьы исыман ахәыҷқәа аҵара дырҵарадагь абри апатриотра рылааӡара аԥхьа иргыланы, ирызнаганы, ииашаны абри аԥсадгьыл абзиабара рылааӡаны аҟаҵара акәын сгәы иҭаз, ирылшеит ҳәа сгәы иаанагоит иахьа арҵаҩцәагьы зегьы аус зуа. Иахьа еиҵагылоу аҿар агәымшәара рылазааӡо ибзиан ирдыруеит ажәа аҵакы. Уи акәзаргьы ҟалап, амобилтә еимадара Аҟәафон аныҳәа аламҭалаз арҭ аҳәса заларкааз. Аветеранцәа, Аҟәафон ахаҭарнакцәа иҭабуп ҳәа рарҳәоит аибашьра агәалашәара ахьыдмырӡо. Шәа шәанаҳбо абри агәыҳалалра иаразнак ҳаԥхьа игылоит, иҳазцәырҵуеит. Иҭабуп даараӡа акомпаниа Аквафон. Иҭабуп, ҳара ҳахьышәхамышҭуа сҳәар, ус акәым, иахьышәхамышҭуа аҭоурых, иахьрылашәааӡо ҳҿар изызҳауа агәыбылра, апатуқәҵара, нас, сгәы иаанагоит, абри агәыҳалалратә усхкқәа иҟашәҵо зегьы убри даара ҵак ду змоу усхкуп. Арҵаҩы изанааҭ еснагь иаҭахны иҟоу акоуп, уи иацуп аҭакԥхықәра ду. Арҵаҩцәа раҳаҭыр бауа Аҟәафон иҭабуп ҳәа рарҳәоит ирхыргаз ашьҭахь рус аҿы иаадырԥшуа ачҳаразы. Ас еиԥш асоциалтә проектқәа анаҩсгьы ирыцҵахоит. Альбина Жьыԥҳа, Саида Аиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Гәдоуҭа араион ахадара раԥшьгарала аҳәса жәларбжьаратәи рныҳәа аламҭалаз Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз аибашьцәа ранацәа гәыԥҩык март 8 рыдныҳәаланы аҳамҭақәа рыҭан. Гәдоуҭа араион ахада Руслан Ладариа аҳәса рымш рыдныҳәало иазгәеиҭеит аҭаацәараҿы аԥҳәыс лроль аҭыԥ хада шааннакыло, аҭаацәараҿы аҭынчреи аҳәоуеиқәшәареи аиҳаракгьы аԥҳәыс шлакәу изыбзоуроу. Аибашьраангьы анаҭахха Аԥсны аҭыԥҳацәа аӡәк иеиԥш абџьар иаҵагылеит рыԥсадгьыл ахьчаразы. Аиԥылара иалахәыз амедицинатә санитартә баталион амедиаҳәшьцәа дрыдныҳәало Гәдоуҭа араион ахада иҳәеит урҭ рфырхаҵара абиԥарақәа рзы иҿырԥшыганы ишаанхо. Шәхьаақәагьы, шәџьабаақәагьы, шәхы зырҽҽо ахҭыс бзиақәа шәаԥхьаҟа иҟало Анцәа иҟаиҵаат. Агәыцқьара шәымазаат, агәабзиара шәымазаат. Заҟа шықәс ҵлакгьы Аԥсны ахьынӡаҟоу, абра игылоу арагьы иақәымшәазгьы, шәџьабаа хашҭшьа змамоуп. Аҳәсцәа аибашьра дуӡӡа иҳацыз, иаҳцәыӡыз, рыԥсы ҭынчзаат, ҳарҭ еизынхаз, еизаанхаз, абзиара дуӡӡақәа, агәыцқьара, абзиара, агәабзиара шәыманы, Анцәа иҳәаат, шәаабзиала Анцәа шәнишьҭаат, ҳаиԥхамзаап. Аҳәса иазгәарҭеит ари аиԥылара гәахәара дула ишрыдыркылаз, иҭабуп ахырҳәааит ирзаԥҵаз аныҳәатә гәалаҟазаара бзиа. Убри аан ирҳәеит, аныҳәақәа раан Аԥсны аҳәса аибашьцәа иҭахаз ранацәа ирырҭо агәцаракра даҽазныкгьы ишышьақәнарӷәӷәо, ҳтәылаҿы аԥҳәыс лџьабаа пату ду шақәу. Анацәа, иахьа шәыҷкәынцәа, иахьатәи амш ҳзаазгаз шәыҷкәынцәа шәхагылазар, ҽаанбзиала шәнеиаат ҳәа шәазҳәоз, иахьа абри араион ахада абас ҳзиуеит. Иԥсынра дагымзаат, иуаажәлар дрыгымзаат, ҳаргьы дҳагымзаат Руслан Михаил-иԥа Ладариа. Абарҭ еиҿызкааз зегьы идуӡӡаны иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит. Иара убасгьы март 8 аламҭалаз Гәдоуҭатәи акультуратә хан аҿы имҩаԥган аԥсуа естрада ашәаҳәаҩцәеи аҭыԥантәи ахаԥшьгаратә коллективқәа излахәыз аконцерт. Елана Лашәриа, Адамыр Џьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны арбџьармчқәа рҟны ахыркәшарахь инеит аӡынтәи аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны артиллериатә ар ргәыԥ Ҵабалҟа ихалеит. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Аԥсны атәылахьчара аминистрра артиллериатә ар ргәыԥ егьырҭ архәҭақәа иаарылукааратә иҟоуп зегь рыла. Акомандаҟаҵаҩы ихаҭыԥуааи рнапынҵақәа рынагӡашьа рныԥшуеит аруаа. Арратә леишәа бзиоуп. Арахь иаарго аҿар ибзианы иддырҵоит аруаҩ изанааҭ. Уажәтәи арратә ҽазыҟаҵарақәа хықәкыс ирымоуп аԥышәа аизырҳара. Аҵара мшқәа нҵәеит, убри ахыркәшаан иҳамоуп адәҭыҵрақәа, артиллериатә адәҭыҵрақәа, атәылахьчара аминистр аплан хадақәа ирықәыршәаны убри зегьы инаҳагӡоит. Ҵабалтәи арратә хысырҭахь ихаргало аруаа рымацара ракәӡам, уахь иргоит абзарбзанқәеи, инахараны ахы назго егьырҭ артиллериатә шьақәгылақәеи. 10 мш рыҩныҵҟа Ҵабалтәи аҽазыҟаҵарақәа анхдыркәшо аҽны имҩаԥгахоит ахысрақәа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҿаԥхьа еизеит амилициа аполковник Руслан Џьелиа иуацәеи ицеибашьуази. Урҭ дҵаны иқәдыргылеит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Леонид Диаԥшьба имаҵура аанижьырц. Ас еиԥш адҵа ақәыргылара ахҟьеит аҳәынҭқарратә автомобильтә инспекциа аусзуҩцәа Драндатәи абахҭа ԥасатәи аиҳабы дзықәтәаз амашьына иахьеихсыз. Акциа иалахәыз рыхьӡала гәыԥҩык неит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр иахь. Урҭ аиҿцәажәарақәа мҩаԥыргеит, аха аицәажәара алҵшәақәа еизаз иазхәаны ирымԥхьаӡеит. Урҭ иҟалаз ахҭыс зхароу аҭакԥхықәра иақәыршәатәуп ҳәа рыԥхьаӡоит. Аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аҿаԥхьа Руслан Џьелиа ихьӡала еизаз аимпра иалагеит ашьыбжьышьҭахь иара ихаҭа иҟаиҵаз аҳәарала. Руслан Џьелиа излеиҳәаз ала, ари аус аҭыԥ иқәҵахоит аҳәынҭқарра ахада далархәны. Дарбан студентзаалак азин имоуп ихатә гәаанагара аҳәаразы, аха уи иаанагаӡом астудент ҿар зегьы ргәаанагароуп ҳәа. Абас аԥхьаӡоит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет астудентцәа реидгыла. Ҷыдала абри иазааҭгылоуп ауниверситет аҿар реидгыла иҟанаҵаз аҳәамҭаҿы. Уи аҭак ҟанаҵоит ареферендум амҩаԥгаразы астуденттә ҿар рыхьӡала аинтернет асоциалтә даҟьақәа рҿы икьыԥхьу аҳәамҭа. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет астудентцәа реидгыла аҳәамҭа ҟанаҵоит ари азҵаара аидгылаҿы, иара убас афакультетқәа рҿы ишаламцәажәац азы. Ҳара активла ҳаҽрылаҳархәуеит ауаажәларратә усмҩаԥгатәқәеи аҿартә форумқәеи аконференциақәеи. Урҭ зегьы ажәлар реикәшара акәымкәа, реидкылара азкуп ҳәа азгәаҭоуп астудентцәа реидгыла аҳәамҭаҿы. Гәылрыԥшь араион ақыҭақәа Баӷмарани Мерхьаулеи еимаздо амҩа аиҭашьақәыргылара иаҿуп. Амҩаҟаҵаҩцәа изларҳәо ала, мышқәак рышьҭахь аусурақәа хыркәшахоит. Иахьазы урҭ рымҩаԥысшьа Асмаҭ Шьакаиа ланҵамҭаҿы. 2 километрак инарзынаԥшуа ақыҭақәа Баӷмарани Мархьаулеи еимаздо амҩа аиҭашьақәыргылара иалагеит мышқәак раԥхьа. Мчыбжьык иназынаԥшуа ара аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыргон, идрыцқьон амҩа. Ушьҭа ԥшьымшуп араҟа акаҭран ақәырҭәара иаҿужьҭеи. Аԥсны Ахада ҳанеизигоз, дҵас иҳаиҭеит, ианықәҳарҭәо, нас, ари ақыҭақәа роуп, ақыҭанхацәа шәрызҵаала дара, нас, убра, нас, гәаҳәарак роуазар, ԥсыхәа ахьынӡамоу, убарҭ ргәаҳәарақәагьы, нас, убра инаӡартә еиԥш иҟашәҵа ҳәа ус дҵа ҳаман, ҳаргьы убри, нас, зынӡа ирҭахыҵәҟьагьы ҳзыҟамҵаргьы, нас, ԥсыхәа ахьамоу иҟаҳҵап ҳәа сгәы иаанагоит. Амҩа аиҭашьақәыргыларазы аԥара азужьуп аҳәынҭқарра абиуџьет аҟынтә, аха аусурақәа рымҩаԥгараан ицәырҵит азҵаарақәа. Ақыҭаҿы инхо ауааԥсыра аҳәара ҟарҵеит амҩаду аганқәагьы ацхыраара рыҭаразы. Уи азы аԥара азоунажьит Гәылрыԥшь араион ахадара. Анхацәа аҳәара ҟарҵеит абри аганқәа ахаҳә ықәыԥсаны, амашьына нас, хәыҷык иааскьозаргьы аӡы ахьҭатәоу иҭамҳауа ауаа аныҟәартә еиԥш убри ҟарҵарц. Асфальт аура ыҟоуп, уажәраанӡа ишысҳәаз еиԥш, 2 километраки 350 метра. Аҭбаара ыҟоуп 6 метрак. Аиҳаракыра 5-6 сантиметр аҟоуп. Иалагеижьҭеи хымш ҵуеит, ҽа ԥшьымшла инарыгӡоит аусурақәа. Баӷмарани Мархьаулеи ақыҭақәа руааԥсыра амҩа аиҭашьақәыргылара азыԥшу шьҭак рааӡоит, дара иҭабуп ҳәа рарҳәоит араион анапхгара. Даараӡа ҳаигәырӷьеит амҩа изҿу, ари ҳақәгәыӷӡомызт, иҭабуп ҳәа раҳҳәоит абри зусу зегьы. Гәылрыԥшь араион анапхгара аԥхьаҟа иазгәаҭаны ирымоуп араион иаҵанакуа ақыҭақәа рымҩадуқәа реиҭашьақәыргылара. Арҭ аусурақәа анхыркәшалак ашьҭахь нап адыркуеит аиҳа ирбаӷәаза иавгоу амҩа аиҭашьақәыргылара. Асмаҭ Шьакиа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Аиааира ашьҭахь ақырҭуа террористцәа имҩаԥыргоз ацәгьоурақәа ирыхҟьаны рыԥсҭазаара иалҵхьан 12-ҩыла Аԥсны амчратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа. Убас 1996 шықәсазы, март азы, имаҵуратә уалԥшьақәа рынагӡараан дҭахеит мрагыларахьтәи ар ргәыԥ аштаб аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Геннади Лагәлаа. Очамчыра араион Арсаӡыхь ақыҭа инхоз Давлеҭ Лагәлааи Валиа Џьапуеи рыҷкәын заҵә иакәын Геннади. Аԥсадгьыл абзиабареи апатриотизми злаз Геннади Лагәлаа аибашьра раԥхьатәи амшқәа инадыркны абџьар шьҭихит, хҩык ихшареи иԥшәмаԥҳәыси лҭаацәа рахь Ташкентҟа идәықәҵаны. Аиааира ашьҭахьгьы ар рымаҭәеишьа имхит Геннади Лагәлаа. Мрагыларахьтәи ар ргәыԥ аштаб аиҳабы ихаҭыԥуаҩыс дыҟан. 20 шықәса раԥхьа, март 5 аҽны, Очамчыра араион иалалаз ақырҭуа террористцәа раанкыларазы амҩа иқәлеит Геннади Лагәлаа дызцыз аԥсуа афицарцәа. Иахьеи уахеи ҳпостқәа ирықәлон, иреихсуан, ачарақәа, аҭахарақәа, ишыжәдыруа еиԥш, усҟан ирацәан. Убри аҽны убрахь амҩа ҳақәын. Иара Геннади Давлеҭ-иԥа Лагәлаа ихаҭа, иара аԥсҟы икын. Сара, Маврик Амҷба, Фридон Киласониа. Абас ҳашнеиуаз ауп ишҳаҵаԥжәаз амина аҩбатәи полигон ҳәа иахьашьҭоу, иара Приморск азааигәара ҳнаӡаанӡа. Иара данҭахоз аамҭа азыҳәан иара ихатә ҩызеи ихәыҷқәеи Ташкент лҭаацәа рахь иаҟан. Есышықәса мрагыларахьтәи ар ргәыԥ анапхгареи аибашьра аветеранцәеи дыргәаладыршәоит рҩыза Геннади Лагәлаа. Гена убыс дыҟан, абри Аԥсны азыҳәан уамашәа бзиа ибон Аԥсны, ижәлар. Абри Аԥсны азыҳәан џьара жәанаак аӡәы иҳәаргьы убри иазгьы иалсуан. Абааԥс, ус шәымҳәан, ус шәымҳәан иҳәон. Аԥсны азыҳәан аибашьраан ихы намеигӡаӡеит. Илшоз ҟаиҵеит. Данҭаха ашьҭахь Леон иорден занашьоу Геннади Лагәлаа иԥшәмаԥҳәыс илааӡеит ҩыџьа ахацәа рԥареи аҭыԥҳаи. Аҷкәынцәа аӡәы иреиҳау аҵара имоуп, аҩбатәи дстудентуп, аҭыԥҳа лакәзар аҭаацәара дцахьеит, ҩыџьа ахшара дрануп. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аиҳабыра ишьақәдырӷәӷәеит СССР аамҭазы аҵәахырҭатә банк аҿы аԥара ззалаз рахьтә акомпенсациа 2016 шықәсазы изызцәшәахо. Уахь иаҵанакуеит 2003 шықәса апрель 1 инаркны 2004 шықәса ианвар 20-нӡа аҵәахырҭатә банк аҟны ашәҟәы аҭаҩра иахысыз, 1970 шықәса рҿынӡа ииз ауааԥсыра, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз рҭаацәа, 1941–45 шықәсқәа рзтәи Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа иалахәызи урҭ рҭаацәеи, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аинвалидцәеи урҭ рҭаацәеи, иара убас 1960 шықәсанӡа ииз рмал ҭынхаразы азин змоу ауааԥсыра. Уаҵәы амш зеиԥшрахо ҳлырдыруеит Афина Жьиԥҳа. Хәылбзиақәа! Аӡқәеи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵзура излаанацҳауа ала, уаҵәы амш аҭагылазаашьа аҽаԥсахӡом, анырра анаҭоит аладантәи иааиуа аҳауа қәыӷәӷәара лаҟәы. Уи иахҟьаны амш шәшьуеит, ақәа леиҵом, ҽынла 22 градус рҟынӡа иҳаракхоит. Аԥша аласра иазадоуп, 3–5 метр рҟынӡа инаӡоит, аҳауа қәыӷәӷәара лаҟәхоит, ашьхара ақәа леиҵом, аха маҷк аԥсҭҳәақәа хылоит. Аԥснытәи ашьхақәа ираԥну Аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 4 градус, ҽынла 14 градус рҟынӡа, Ԥсҳәы уахынла 3 градуск, ҽынла 13 градус рҟынӡа иԥхарахоит, ақәа леиҵом, Лаҭа уахынла 5 градуск, ҽынла 15 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа, Гал, уахынла 9 градус, ҽынла 20 градус ыҟоуп. Тҟәарчал иахьаҵанакуа уахынла 6 градуск, ҽынла 17 градус рҟынӡа, Очамчыра уахынла 9 градус, ҽынла 20 градус ыҟоуп. Гәылрыԥшь уахынла 9 градус, ҽынла 20 градус рҟынӡа. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа, акурорттә акурорттә қалақьқәа: Гагра уахынла 10 градуск, ҽынла 21 градус ыҟоуп. Пицунда иахьаҵанакуа уахынла 19 градуск, ҽынла 20 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Гәдоуҭа уахынла 10 градус, ҽынла 21 градус ыҟоуп, маҷк аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Афон Ҿыц уахынла 11, ҽынла 22 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа аҳауаԥхара уахынла 10 градус, ҽынла 20 градус рҟынӡа. Амшын аӡы аҟәандара 10 градуск ыҟоуп. Ацәқәырԥара мчыдоуп. Шәахьыҟазаалакгьы аманшәалара шәыцыз. Ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит, сара иахьатәиала абзиараз ҳәа шәасҳәоит, ҳаиқәшәараҟынӡа. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.